Society Siamin Elizabeth Nasisi Athouba Tarakulagi Leihun Tamba Mangani Leihun Tamba Ekoi Sega Mimiam Utuda Karikuma Wana Utpa Kasu Pandawan Tamadua Yaura Agadi Haidana Ekoi Reparos Kimakin Imateng Pamulak Sabadi Adum Mutada Objik Laiba Pemiligi Imung Sungi Objik Wan Harakpa Ni Umari Laire Si Ekoi Volunteer Singa Mateng Pangzari aduga loinana ngasisi sorapa aikoina ujabada huji phawgi oina huji thorongdi hogdribani adugu mafamsida polibi misi chaurana milising taraga mangagi mathaktagi ai masi huji pudi tille aduga lakhadoiba mayam singi tharagadi ngasigi thorongsi mi bising kumnani ngagi adwaidadi ai soidana tilleba yae na khali ada mayam punamuk singsigi punga ngai tabada phawi adu aikoi sam samna mayam singi mateng pangba oina koigi ambulance service na mayam na Halo, Oja tugi kenodo, Oja Santos na ito lepiro. Athouba sing maphamda ekai kumnaba piriba UFO